davanti alla camera, arriva uno. Ah, sì. Perché qua se arriva spesso. Il telegiornale ha parlato. Infatti il prossimo anno. Ma vai via. sa più giocare come fa. Ha giocato tutta la partita. Devi aspettare un po'.